Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу хаамашца коронавирусан инфекцех 12 дархо кхелхина, 423 стагана ун даьлла. Оператив штаб информацица, Дагестанехь, ГӀалмакхойчохь кхоккха велла, Краснодара, Ставропола мехкашкахь а, Кхарачой-Чергазийчохь кхелхина шишша. Верриг Къилбаседа Кавказехь ковид-19 вирусах велла 729 пациент. ТӀаьххьарчу дийнахь буса къаьсттина дукха нахана ун даьлла Кхарачой-Чергазийчохь, 84 билгалваьккхина цигахь. Верриг Къилбаседа Кавказехь коронавирусан ун токхуш ву 35 373 стаг. Дижонехь хиллачу инцидентан хьокъехь Францерчу адамийн бакъонашкахула йолчу лигано, нохчийн комитетца, дуьненаюкъарчу адамийн бакъонашкахьа йолчу федерацица юкъахь дина дӀахьедар зорбане даьккхина шинарин дийнахь. Цара хаам бина, хьалхо Дижонехь лаьттинчу къепедацаршна шаьш реза дац, адамийн бакъонийн маршонан принципаш шаьш тӀечӀагӀъеш ю аьлла. Оцу хиламаша къаьсттина политикашлахь реакци меттахъяьккхина, царех цхьаболчара сингаттам гӀаттийна тхоьгахь. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедина, Дижонехь хиллачу къепедацаршна юкъахь хилла кхечу мехкийн бахархой шайн пачхьалкхера арабаха некъаш лоьхуш ду аьлла, яздина ду дӀахьедарехь. Нохчийчоь хӀинца а репрессийн режимехь ехаш ю, цигахь адамийн бакъонаш хьоьжуш ю тахана а, цундела дуккха а нохчий Европан мехкашкахь тховкӀело лоьхуш бу аьлла билгалдаьккхина бакъонашларъярхоша. Карладоккху, 16 шо долу нохчийн кӀантана дина тӀелатар бахьана долуш шина къоман векалшна юкъахь конфликт иккхира Францерчу Дижонехь. Оцу юкъанна бакъонашларъярхоша чӀагӀдарехь, шайлахь Къилбаседа Кавказера схьабевлларш болуш, 15 тутмакхо шайн пхенаш хедийна коронавирусан инфекцин дарба дан дуьхьало йича. Мордоверчу 107 колонехь коронавирусан эпидеми иккхина аьлла хаам баржийра цара кху беттан 27-чохь. Бакъонашларъярхошца зӀене бовла аьтто хиллачу тутмакхаш бахарехь, царех 10 карантине хаийна хиллера, ткъа хьалхарчу кхаа дийнахь лор а ца кхачийтина царна тӀе, я луш йогӀург ца хилла. Оцу юкъанна УФСИНо бакъ ца до колонехь инфекцица нах бу бохург. Делахь тутмакхаш пхенаш хедийна хилар харц ца до цара. Администрацин провокаци а еш, колонера хьал галдаккхархьама дина хӀума ду и цара аьлла.